Ирги хана. Ну, аплабулзасын, паллаштарыр, баянхи хынаба, баянхи ирги хынаба. Перин батра хынара баян. Евгений Аркадьевич Григорьев. Тусем, вот Аркадьевич тезем балах пальзе каймастер боле, анжахта Евгений Григорьева пальмен шин. Чаваш республикин жиншук. Салам, салам. Сынат кірзіре? Пур, аге кану мүнде бір вештват вырысларашы булмала. Ет удар. Пулмада булдарайт. Ну, чаваш сене, чаваш сен бебір парбарачын ақтапа лапыр. Салам, Алена. Салам, булдар, Василий. Мен бур ир дыраган чаваш сене бурнеде херуллерен де херулле салам булдар. Евгений, чын малдан бір саламлат кірзіре паянхи уявья чебе? Тавар. Чемье, кони я тебе. Вот плеть тарга санан чемье, де пэджек марвел. Ну, Василий, мэля галаха. Вол, ешлан зах пыдыр, тезе галас келет. Чынахта. Кындырлага на маркаш падаш лепта. Дыржап пыр чынахта. Кашпаш лени лаях вол, ирбеш лени тада байларах. Ирге хана, лаях хана деша, ахалин мар. Там замахизене дубача, Василий. Чынахта шапла. Пирын паян тепы иду, сирын чимгере кампуча. Вот сирын дэнне жамна пирын. Пирын жемгере чикэшын не хужа. Ага. Пирын бэдэн да акшагамбе иккэри бурберен палины. Вол мэлэ гала чамэк тумала вэк. Чынахта. Яла хайын законезне. Уну хайын законезне. Курныша гердет. Хожан унын абачи эскелет, пэдэм жеми бежиме ларма булдарап пар. Яблай. Хожан унын унда гунда гаймала, вол, маторны тарасибе галасын эберенде прадырин шухушне итлезе. Ну, шем едине шамбек пулмала манжутпан. Ибер палахынде тюрех шем еберге галаш мамышлар мар. Анжақта палет парха, Евгений. Чи интересли вол эзы, мэлэ галасынде, ердюжы, эзы шоумен, эзі бұзық артист, сана вара ұйтларық білетіне хашиенбе білеші. Хашиенбе білеші жүй. Эзі шем езіне юраду тупма бұлыжа, юраду тупма бұлыжадым. Күштақ сұяшы, Василий, ес ұяв земіртеріне берге, той земіртеріне берге қалашын. Юрадывне везем хой земех тубаше. Тупна буля, анжахта. Тубаше ге пирым батне гелеш тебе шиғындаға паршав жемгене. Анжахта хитрен анжах везене пірлештерме. Пілмелле ветха? Пілмелле, чынахта. Чынахта. Вот, еплере хазан, вачак пулдарулық шуле тубтанна? Мленде, вол, пергунда булаган ябала марбур, тезе жукла, вол, пачеккен булза бураган ябала. Таржем мене дуптанның үшін, депрезенне дуптап бір, депрезенне... Небір пұлжаған езем анчақ, шем езене дуптаған езем бала қойзем, шемге жавыраған езем, өзем пәрбіріне туйза, юратса, зұйланы болзан, пірле келейлі бұрынмала бұлдырчы, пиреғал пұғашы бұлған деп өзем жаплайы. Шене мажыр, бала. Жауын бада бұрнеде ұрлық-сығылық сұнас келет, шем езем шулған жылы ширіплен зе бұтшыр, шем елол жынақта патшалық терегі деші жаплайы. Вот, чынақта. Шаплай, кележек күрселінбе? Хәлі чаваштем күнді телевизор бұға бұға, шкула да қадірленеші бұлға, ажызене портфель зен бұштарашы бұлға. Ну, пүрін келдедесі хрен шамын бе. Түнді күн ялынақ шапла бұштылана. Шекшіртір болған, эх, бұштылашы чүпма, спальдаран зала, залған кухнена, ошта тетрадже, ошта сумки, бұшмаккене тазатса ғуны и ғуманы, вот, шав я балан де, ол шемері илемлі саман сеймде зажукла бұл. Шында. Пәджек қазықлы саман сейм. Чынбе қалазан бұл шагынде бұл шемье ұши, шемье үрри, бұл шақ шкула бұштарыны, пірле абатланмаларыны. Шыбақта пәджек саман сен женгелет, шаплай айтқа. Вот Евгений, ман вара санаран пұр бірі ғидас келет. Ұйца бәл, ұйца бәл. Шақ шәне шемьезіне юраду мүлдерек майба парнелеме бұлдарадың қайызы. Вот тілетіне, вот паянхи күнра пиден ұмай шәне пулымзем. Вот тәсілі хрен. Тәдем барашы де шамрықсем ташылашы. Е, шуды зейін барашы. Тір, езі бара, шақ, палақынде ез, шақ, пул, палақынде эффекцияне де ұзы ғұрадын, ұнзыр бұштіне, сан темлі, білетіне, сан чәрере, темлі тіреклік бұр. Ез шамрықсене, Ебыңландым, Василий Алланақсын бұлмала жаблай әлін. Еп, сана жінекшін, Евгений.
Талах, мана пиде гомо. И полландам сана нидам на Василий. Чинахта. Хальги туй зем туно чухне терле терле илемле мельзем узугурашеди загалашнага шаплаем. Чинахта. Пердуе илемле булдар, те при тада илемлерех булдар дезе, терле терле козыклы заман сеем хужаше уявгашне шавын. Тари, те принжен иртерестет. Я забара, Евгений, икки марвит хайс пере. Пурде сана чене имеше. Ну, пурде чене имеше булдан, да? Сан шапла, шапла гун булны, ес пергунра иге дуя эльгерме булдарны. Иге дуя эльгерни булман, анжақта пергун хушынже виже уява эльгерни булны. Ну, калыбыр, калыбыр, ир гюлем бір-бір пызықақ мағу ява, кайза келі бірде бір-бір ағадуй бұлма бұлдара чаплайқа е, оштада болзан корпоратив ертермелі қаш күлім бар, е ту, е юбилей, жамек шырек айғалыза құрны бала. Вишіме жу ява. Вишіме жу волынде мәлі. Виктор Петров концерт же. Вот концерт, чына құрмалдан. Ир-ир, Харан, ту всем тавах сериал лайк концерт шен пока. Ку тоду жақ пулаган я баламар, анжақ та пулга лаза гурна. Ларам чухне пер уяв, тебр чухи ге уяв. Тарес себе галазан, вот концерт сенчи сана гурма тюргельниман. Биде чапла дезе паларда дап тебр худ, кунда мургаш сен пури теденес. Аха. Пур деш ағай. Шармезен пури. Пур деш. Вот. Ну, енжинде драм театр артизе жайме хаклат булган, мана пиде камылы. Тада мен де булган галыга Василий пиде чыгады. Он чухне келнече Малевушкинга вирус. Алексей Московский концерт мерсе бунчес. Пулны жайме бекече нахта. Ох, вирус ушканда он чухне Чыныбек Алазан шугал загары. Ма дезесин? Чувашла билмеши. Штай бир, камзели бир. Кунда шапла артисем бур, ибир мінді вап бірдеріш бісім, бұл түрекінлан дейші, мәскен ерадия тезегі қалас. Мәскен тезегі қалас келмезінде, шағындан чуважа жеде келіне бұлзан, мәскен бұлма бұлдар аймас бол. Енгенде она чынне бұлзан, шағын мәскен бұлдарға. Күлік сөкежінде палла шығымыр, шығыл-шығыл кала шығымыр, ол яқлы ерадияу, вирус ұшқын ерадия. Ну, я бір шамрық чүхне ташланы юры зен авторы, те бір жаплай. Авторы вол марбуль. Вол хой ех ширадып тері. Я бы показал. Умек юрзем ширма итлану мая скирлемар дыр себе глазам. Ну, куда дырыз? Куда дырыз? Аня что шару дырах, Василий. Ширзабуха эзе юры, мэнь бур халыға ташлат тарма булдара гане. Сама хизем, палах. Кана типшим зажуган жақ ширма булдары. Күндек юры. Хизепле келе бұраган зем, үйрен эфира кам келме бұлдарны, не әзір туй забыр әдірді. Шүк, Саша берін эфирда бұлны, қалажы бұлжы, тәрсібек алазан Евгений. Сана ядарлаза жендемір, маде зесін әзі чаплы шоумен, бизнесмен дешінші, тәрсібек алазан бизнесмен марға, артист шоумен, ұнзыр бұшны шавдері пұлдаруллы шемие хужи. Вот санын шемие пәджек мар. Мінде әлгірде бұрадыр қайзір. Ну, мне самогамай ебхали эфир даларап, эфир ба узу груза калам бульга. Ман аджазем ха шкула хадерленеше. Тебер... Бізен қалі шкула дұқса ғаймалла. Бағам бада түрек қалашын. Так, Рома, ес шуларына тұқындым бұл. Ес аңын нейтлі келішмелі. Вика, аңын е пулыш, Палинына күштақ қына аба чидерзе қыла шкула ғайтыр. Вот шаң бекер қалашса ебер шоғыл-жоғыл пұштарына бірердері шкула. Сен не дедім, чывашланы наше, чывашла білеші? Чывашла да білеші, вырысла да білеші. Ну, ұтларақ, вырысларақ қалажап бірінде. Ағыл жағыла қалашса тұранны күшін. Бірін кәж... Үвілі, ол тұваттымыз гимназиінде бірін етті ол. Ағыл жан ені бе бірін деген гимназия. Ол балла қаліге бірін зегіна бұрайды. Анжақта юрада дып кейхал көчілгені. Евгений Сиренбей біртада да қалажы бұрға. Пөжіктіқ тау күшін. Хамырда ағыл жанла. Чебоксары Арена представляет 21 мая спектакль мирового уровня. Пенинские музыканты на льду. Вас удивят объемные декорации, экстремальные полеты и 3D-звуковое оформление. Песни озвучены голосами Димы Билана и Александра Ревы. Подробности по телефону 48 22 48. Билеты от 300 рублей.
23-24 июня. 10-й юбилейный Чебоксарский экономический форум «Регионы России. Новые точки роста». Международное сотрудничество, пленарное заседание и неформальные встречи. Вручение национальной предпринимательской премии. Участники форума – российские и зарубежные бизнесмены, эксперты и чиновники. Время новых решений на 10-м юбилейном Чебоксарском экономическом форуме. Хороший слух доступен всем. Профессиональная диагностика, подбор и настройка слуховых аппаратов. Производство Швейцарии и Дании. Гарантия 2 года. Запись на прием по телефону 608-505 или на сайте слухнн.ру. Ондровское месторождение формирует уникальный сбалансированный состав минеральной воды «Волжанка». Состоит из 14 природных макро- и микроэлементов, незаменимых для организма человека. «Волжанка» – здоровье, данное природой. Весна, цветы и скидки расцветают. И каждый дом красивым быть желает. Обновляйте интерьер мебелью «Шатура» со скидками до 50%. «Шатура». Дом мебели «Уют». Улица Патриса Лумумбы, 6. На родной земле. Покупай чувашское. Чухвей папа на раймон, бахман хебели.
Ирги хана. Тусем Перембатра баян ханара. Евгений Аркадьевич Григорьев. Шапла. Салам, салам, дебагучень. Эфира тінь анжах пульт чуца бухма бушлана чавашсені. Евгений, эза пулдарул артист, палла юрыш, унзар бушне анде шавдери пулдарулла малегаласта хужа. Малалла гала Василий анчарам. Сана итлес келеде. Ага, кала, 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 кала. Кала, кала Василий. Уйылда хебе. Вот епле әлгереден хаезе чынақта шем ереде, компанереде. Мле әлгереде. Васказа жүреп пүлінде, онда да шикмеді ғыжап, онда да мәлі қалашы. Василий, ақшағымек қалашы әйт. Қам бұл теле елі жин, енженде үргене, әже ғайны жүхне, бұл сағынза, вәшсе ғайт бұлзан, қаш бұлзан, хевелянзан, бұл тұлы кымыл ба, келе ғайла дауырын айт бұлзан, ұшақ жин теле елі жин дей. Маңыз паша, әмбек анжақ бұлмалы. Әже ғайны жүхне, қайастезе ғаймалы, келегеліні жүхне, тұлы кымыл ба келмелі. Туй ағайны жүхне? Туя гайна джухне тада вагайна джухне. Мади здесь укша была тебе. Василий Бурныш туди мазине он ланда бирай пулдавай. Блядь, ведь ха я по артист пулдамай, блядь. У их не прешалы укши дилеши. Туяра вара и югут. Юрия, кунда ВКонтакте сайтра. Шираши берем вода, вот хазин шубышне, кому не. Елена Иванова, паларца жирна. Салам, перин шемере, а не хуже одеть. Пурнеди у явьяджиме. Вот. А не день рень. Елена на идущем тавзе махигалаша. Паяндванзе маю ихень вунбилик меженде. Манан анень тизагалашен. Манан аромон амажен. Манжун давал ане. Ельдикре бурнаган Надежда Васильевна Мисяковын шурал нугуни. Жам бада вол похатте бульхалешак эфира эфир бол загруза. Салам Николай Майорадни. Салам Лахтар, чынахта. Чынахта. Ырлык сырлык сунас келет. Елдеге қожан келеде, беп күнне ұлтты жемезір қаймасты бұндыра. Ялан бұл мана, қағайлар цабарайд, яш кеймілі дұлы, Василий. Сана елдеге пірекшізе, Алену Байксыры, қоналаз аямада бұлдарап бір. Шынақты пиде тұлы, күгіл бі жерет. Ирбе абат перге қалашсан барайып, ирінзі қаяп. Алергия бачи гензене абачи тутлу булдыр десек сунар бөлінде. Тарысыбек Алазан Евгений Плет пырха ма улды хучи един. Пір год Елена... Елена Надежда Васильевна. Ман Анни... Надежда Васильевна батне гарединха. Ага. Кайран. Алексей Московский батне гаридин. Ага. Кайран. Алексей Шадриков батне гаридин. Вища бульджа. Василий, енжинде Московский Шадриков всем батне хонана генене жутлазанында бунурлы цегая дябачи. Тарысыбек Алазан палахынде анебадын жабатылыма шалдыры тұрды. Чынақты, чынақты. Тада чегерлі бол атравит тұмыз. Алексей Шадриков сәмізім қам білет өзім. Күнде барат тада де бір үйді бұр. Мен жұтлат ерге қына. Современный халхи шемезем перге. Шведская шемья, граждан лабрак, иге арым. Шагывал... Шведская семья вол аржин на земле мише херарым на земле мише шамбек. И аржин бар херарым. Вот шамбек херарым. Но я бенде чаваш семьин же шиден не скер, манын пар гурауган. А булмалу ларад, кунда семье ден и семье булмалу. Вас стрелять. Шведцы. На хозем жутлачер. Перзе пемели и взени пемели май. Анжахта, ну кашни хой судьба чемене жаблай. Ну ма жутва традициле семье не шидеген не менде шубка. Вот. Пір аржин бұлдыр бол, пір херарым бұлдыр, пір бірне юрачыр өзім, шемгі телейлі бұрындыр. Шапла. Пір аржин, пір херарым, ажизем бара. Чүпса, чүпса жүрет шапла. Шемге бірге тада тебір бір үйді бұр, сирін шемгере ела ерге бұр е, пір бір ела ерге? Ела ерге? Сирін анжа. Елы ерге зем бізем нумайда бұл. Кашни лару дұрға қойын елы ерге. Ну, калабыр. Ачазене мүлледе ұзан итлеттер мәлевет қа? Алена, сан ачазен шүпкі бұл ға? Шүпкі. Шүпкі, шынды? Шығызағы қаласа барып. Ачазене итлеттер мәлевет бір жүхне шымыл мағы бұлма бұлдар әді. Бізден қойзен жұғы жүзем. Перім бар әвізене бұл аттар ағыз келет. Е, мұнда сабыт сабы не жүз абатшыр. Е, бір нұма жұқлазын. Е, компьютер ба өйләшін, бір әне өбіладжи, ол, онда Майнкрафт. Енжінде бұл аз келек болзан, бал бұқмалы.
Урайын еда сатса дұқсан, сана пара пордың билік бал. Шаққын егене бұласа дұқырым бұлзан, саны бұла чирым бал. Акшағында берен, ажазен тұрдың малы зен бұрытқа, бұны ғытшен паттягвені дұза елен, тұрдынан перекладені жінде. Вот сана кашни тұрдың мастерен пилік шар бал бар апыр. Вот бұл пуғат, вадыр-вадыр билік бал, вадыр билік минут бұляма бұлдарын. Ох, бара кәрзелай. Әшінейін еді бай, шаплай айтқа. Шалп ұжыра қой мен тілі ұлақ мене бұрны жада керді. Күгелай ерге құпа ғанды. Шаплай тәрісі бегалазам. Бал системе апла бұл засын кәрдес бұлай. Иван Петров шырат. Маншем ере атте ғужа дейді. Вася, Алена, Евгений, үрі ірдені бол. Евгений, тұр бірек еп анландым. Сиріншем ере. Юрады құша тада кешіне жа. Аға, тада арым құша. Апла бөлінде, ааа, арым дерің қайыз. Ну, ебақ, ақшағым екшулады, Василий. Әлік мәлі бұлны. Аржин бұл пешерған тұқныда қайны мамын тұтма. Ахер арымы, бұл мен бұт бұрақса қавайтын едіцадына. Мен чығын ебішіндір забықны. Шта ман, аржин келеді, но мамын тұтмеледі қадырды. Мамын тұтмеледі, еш ұжығын. Алек не ебайын деді? Зенжені тұтман болсан. Тұтман болсан, пәдем жемге. Хынебі жәреді? Шабай. Шул земірдеші ман жұтпа, ашем ере немінде олжынмаз. Аржин бол тұқса ға Олег Юраду был задарать. Еще не его жахни, ты цадараганы. Но мне, Юрать, ха. Он зарбушье, вот ты бер палатку мрнде, когда Вася палатку, ты земерцы бы не бергиде. Он зарбушье, вот первый Тыван Радио еще не гужарха. Да-да, Женя Григорьев. Еще не бомбический деш, шахаль, пиде, шаву, модулла. Модулла, самах бомбический деш. Чего шла кужарцам, не было тихо? Пиде вейла. Шуха, умбеган жахмарха, вейла ранда вейла. Бомбический воровал бомбаланы. Бомбала дей бір. Бомбала. Шәне қаларым өжелжі, чалткына. Ну, мүлі өжелжі. Өжелма бұл тақшана өжелжі. А радиона бұл, нұмай болмас күшірі. Дей бір. Шағын бірге бір қайырақ қалай жымыр. Ма дезе, сен ерге салам қаларым бойларақ, ялынақ. Өсе. Шапла болдырды ба, нұмай. Пулдырға жапла дезе қалашын. Жоқ, келі жәйдеп, көмілі ерге саламе аван, маң жұтпа, чынақта керлі жаңбек қыларым зәр. Жоқ, чалқына дейді. Бұран мала. Қашпашы бір зағай мала. Анжақта чалқына кемшін, шивір тармас ол? Шивір тармас. Шивір зағай ма, ба ма? Мені чываш сен бұр. Чываш сен бұр, тұрды ребек ирдір аған зен бұр жаплайын. Вырсем қалашы совы деші, чывашла тұмана зем дезенім дейді. Кашпа вырца күндірладыр аған зен бұр жаплайықа. Ну, маңжұтпа дыған зен, дада вишімі жәде бұр. Маңжұтпа ол Кукареку дезеңіздерім бұрадаған Алена Арсентьева ба Васи-Васин. Кукареку дезе қалас марча, қақ не бұрады? Бұрададыр бұрға, Василий, тем дезеңде. Бұрана пір бірле. Ибір тұрдыри дезе бұрадан пір. Тұрдыри. Тадыри. Тадыри дұваны мұрзем. Нөменек Илемлі Юрагеве ибір сірі бұрадат пір Алена Арсентьева. Евгений Григорьев. Шапла. Васи-Васин. Евгений ибір пызык табзымай қалат пір. Қалия. Шапла. Қалик Марбуль тада қала жарға. Кері не еп ледесі бұл ашас келмес. Сен тада қала жаппыр Алена. Юра етлен үшін. Юра ба, елемлі Юра етлезе келен үшін. Малы апла бұлдасын қала жыва қызы бұр. Үсіштірім еш болса, Хересім әқ тамажа, Күш кезеші ел қолса. Хей! Туба-туба-туба-туба-да, Хей, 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 туба-туба-туба-туба-да.
бастерем Катрине, и там зандам Катрине, эскахал щухаломран, тезе тарче волмандран. Эй, туба, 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 да. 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 Бастерем курине, пицца наром урине, а ща-ща припущам ран, щищем щищне кучам ран. Эй, туба, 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 да. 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 Дем улах варине, эс мухтанчик хапчумран, тезе поранче мадран. Эй, туба, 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 да. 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 Чазым сири совет, юхин херзень перответ, пул ищенде пул матур, пул терпеле пул затур. Эй, туба, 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 да. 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 Туба, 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 да. Щенья кун. Тусим, паян чынақта паллы күн, шене күн, мадезесін паян Перембатра ханара Евгений Григорьев. Күнбек хана, вол Чыныбек алазасын ұйықра піре келеді. Тен шылалы кра бірі, шауынбада, енженде езер туйдума палартын болзан, епсіре канаш парадып. Е, Евгений Григорьева жынер, е мана. Юрайт, шене күн. Паян хиу я зимбе палажаргам. Пудим тен джибех, паян шинге кунне уявлаще. Кун мерге ебері қалары бұш тамырын дек қалары мар. Унзыр бұшне, епере ху я зимха паян лесе. Пинге сагыр жыр алады қырмышылда физик журалына Нобель премиен лауреаджи Пьер Кюри. Тада пинге чи чертығын за қырмышылда вырыс саважи Иван Пушин. Кун чуды көрмі. Мен жуды? Кун жуды көрмі. Кун жуды. Пинге сагыр жыр тығырын бірімышылда совет шырабжи драматург, режиссер Михаил Булгаков шапкен жинебеді. Пинде дағы режиссерім білік мүшілді, советтада Раши театрба кино артизе, СССР халық артизе Людмила Касаткина фюралы. Оу, пинде тағыр жар херық мүшілді, советтада Раши театрба кино артизе, РСФСР тава девішілі артизе, Светлана Светличная күншіде көрді. Езірін апалық пиде лайық пілейдер, Светлана Светличная. Малеген нұра үгеріне қабылы. Пілейдер, короче. Хэнчирет вечералны гуни варапаян, балерина профессор СССР халых артизе. Мле балерина профессор? Балерина профессор. СССР халых артизе, чуваш халых артизе, Надежда Васильевна Павлова палладывать. Байла. Шаван бегех пинде сагржер тахрывынным шулдан, чуваш саважи, чаваш литературин классиге, Пушкарт республикин Пелебе районинжи, Слакпуш ялинжи Константин Васильевич Иванов. Кунжоды горна. Константин Иванов. Нарспи поэма дарах, палах не пурде блеще. Палах Ибирвара. Ибирвара ханана Евгений Григорьев, не? Чынақта. Вот Евгений Григорьев тавыл, Константин Иванов поэма изне. Пелеть, мадезесен, Константин Иванов. Тавағына пір бойыман жақ шырны? Нағыз пей бойымы жаблай. Жаблай. Чынақта. Пей елімлі бойыма. Мәле бұшылына чықы? Бұл
Чаваш? Бля, чага. Пойдем чаваш. Пужуйхин бежинде. Пужуйхин бежинде. Хевель похры ожутца. Асло сильби ялинде. Юр ирильджа вас. Юр ирильджа. Мен ирильджа жиде. Шу ирильджа вас сказал. Чынахта. Пирин маюйхе юр ирилешин мар. Чынахта. Шамын ба. Шемье гуни иртыр булсан ирилядек пульха юре шаплай. Шула шидет пульдет пырха чынахта. Верде шанат пырха. Шаныш пыл тарасибе галазан. Вот Евгений, тарасибе галазан ытларах сана рекламы на вас келеде. Килешек мана ирхи салам студия. Тадын жапченер хабаны пиде лайық кетті ойнай. Вот чалткына бірге бір калашма бұштанын чыға. Чынақты. Апла бұлзасын шамындалық кайырға, вот калазак дардырға апла бұлзасын радио на халдинген. Дүтлен шапла вот шуғыш шуральчы. Ну мүлле, ебір Алексей Московский бе бірле ергелезе. Юллаш сен білепір. Студентран бақ тезе қалы бір жаплайы. Студентран бақ, паремыш курсан ба. Вол паремыш курса еп қыжасырақ верене өндіхне. Вот шауындан ба ебір бір-бірне балап бір. Анжақ тез шамырфақ күрінен. Ебір зерен хүріна, Василий. Ебір зерен хүріна. Тарасибе қаласам, вот еплері қабыт шапла шуғыш, көл чынақты интереслі қаларым. Қашхи микспек тунзықлы қаларым бар. Шене шутсе мұнда яланақ, вот итіле деп те, пұйыс берге бірі қалашыр. Тәлен мәлі, мәлі бұл жақымда, ебі пұйыс шене васқарым, анжақта әлгерейімерім. Темскір, шапла, а, самолет пабышсе жетірім, пұйыс шене ларастезе. Темлі шаплатшы, интереслі. Пұлны да бөл, пұлны да бөл. Вот аштан шу жезі не дубадыр? Ну, деп пұғады безір сценарий бегіліне, бек ебірде сценарий шырап бұр. Кайран жау сценарий. Шау сценарий дұрық тұрғанде бұлаза барап бұр ебер чынақты. Бұладыр, кем барадыр, кем барадырынды? Те бұрдық не бар, бұшыға дүрек шуғалаған шуғыш сенбе, жавырттарза, шүтлеме бұлдарап бұр. Қанде бір замба Василий артес сен жаплай, Алену да дүрек сыма кезене тұпма бұлдарын. Әжі бірін жаңнаш қал, бір стойк күдіма білмес бір, кербеш құма білмес бір, штука тұрк күдіма, Василий білет қанде білмес. Чамбек, әжі жау. Ну, мұнек пірін тада де бір чіретлі юра итлемелеғам, жаң бада. Савындар арқа пен радио дегенде телекура өзіне. Шулыю рыбу шлами, меня буратованным тадырсаваса. Хутку база басами, шенегунью рыбу шлами, тавра яшкерем тадыр алышуста. Хутку база басами, шенегунью рыбу шлами, тавра яшкерем тадыр алышуста. Чешки не журзасан, жерелёши не дуйзасан, Чивилы бичер, да-да, тут лара. Тавана-тавана завзасан, Верне-верне ирсунсан, Бурнаш пуле, да-да, лая гра. Карты не духари, юрла, юрла, дошлари, через инчехем лендер будковай. Кереке не ларари, дала наса юрлари, ялан впереди упран дровой хова. Кереке не ларари, дала наса юрлари, ялан впереди упран дровой хова. Чешки не журзасан, хевелёши не дуйзасан, Чирилы бичер, да-да, тут лара. Тавана-тавана завзасан, Верне-верне ирсунсан, Бурлаш пуле, да-да, лая гра.
не чурзасан, хевелёши не дуйсасан, чирилы виче тада кутлара. Тована-тована тасасан, перне-перегир Сузан, бурнаш пуле дада лайгра. Тована-тована тасасан, перне-перегир Сузан, бурнаш пуле дада лайгра. Пирин Батрах Нарабаян, Евгений Григорьев. Евгений Батня Идузем Вышевыжещем. Ага, ВКонтакте сайт Ратада, Дебарпар Иду, Кильзежитня. Ир, Женя Батня Иду. Час-часах Чалткана Юра, Чалткана Пурнат Партенни Ильдитьпар. Мнле Алан Малана. Чалткана Денивал Пидехавар Тенибулать. Вара Чалткана Юра Вижей Щекунтлах Юра Живал. Кам Жирай? Григорий. Федоров Жирай. Федоров. Салам, Гриша. Теслих Ренгалаша. Пидящивич Аджа Чалткана Сиксех Барзагайря. Чалткана Пурнат Пратини Вл Вара Пурнза Пурнача Ховард Пурнза Иртерни Пулачи. Гриша. А я философку. Философ, Гриша. Ну, если не рех вытна пала, шивр задранна. Ну, чуваш чергивал, чинахта пуян джальгеде зажутлабе. Вошт. Тени ховат тени була его манжут па, ага. Но чал творовал варварди не бельдерит манжут па. Ну мажу глаза да мазер, чал к насик всех барзагары был занул варвар сик всех барзагары. Ма пур нас марчи жанбек там на мрзем. Пур наш порегили, пур нас так. Чал к нам бурнас. Чал к на клару мавара, ниже зигитре, ошта и тлеме платьха. Паян, тундигун. Тундегун ведь хабаян? Коллеги. Паян тундегун. Коллег тундегун. Коллег тундегун. Таван радио эфирінде кашкене шит чарин бушлаза. Шемге біргей қала жаппыр бүлдеп. Мана шак темы пейде келер шырбаян әзір бұжар зайана демы. Чалтка нарада даваны мұрзем. Бір шак ұйдывақ сүтсе явашын баян. Апла болзан тундегунын пір үрі ене бұр. Мадезен тундегун зерен чалткана қаларым дұғы. Тинех пар ыры ен курма бушлар меп. Талахса, да, Василий? Ну, мне тут семи бервара тван радио эфирне. Сыбыла жапар балах, тван радио эфирне гузят пар. Анжахта вот Евгений Григорьев шуваш камалне пыльдем рынде. Анжахта вот мен сунать хавал телегура взене, ман пиде бле скелет. Мен сунас келетши телегура ганзене. Тванзем, сирен... Пурнош телели де хитре булдыр, шаплайка. Чалткана булдыр. Сирингери давра, Вася Балионыбек, лайық шинзем гына бульчар. Кунзыр бүшіне ховар мәнеметлене илдах пурношлан забы мала булдыр дезе жұлады. Паян берен шемье куне, шемье уяве, сире бурнеде телезу нас келет, үрине анчах. Тавда бұш Евгений.